โอเคบรรทบพิลุกเนี่ยบานศึกษาปีระเบียบในการบังการคลาคีย์เวิร์ดมูจำนวนได้ในขนมคลารวมแต่งการปราประเมโซปรบทีหนึ่งรูหนึ่งแรงในขนมการเสกคลาโนไอเลิกยื่นจับดาบรรทบแต่ต้องตื่นการกำหนดสมก้อมูจำนวนโอเคเฮยรูปนี้คือดำเนินเอาปุ๊บปุ๊บประสิทธิ์จะรอโปรแกรมมิ่งได้ขนมนุ่มมีดูจะซีหรือก็ประเภทโปรแกรมเซ็งๆติดได้ตรงนี้คือ IP นี่ดำเนินอ้อย function program ได้ function program นี่มีในฐานในขนม function มุ้ยคือยังอาจมีปีที่มุ้ยคือ standard function มีในฐาน function ได้เก็บบังการโรจิสระได้ built in ในขนมการมีที่นู่โอเคหายมุ้ยเทียดคือ user function นี่คือ function ได้ยัง define ล้างในขนมเองដែលតកតងទៅនឹងការដោះស្រាយបញ្ហាអ្វីមួយអូខេនេះចំពោះពពួក procedural programming អូខេឥឡូវយើងចាប់ផ្ដើមបន្តទៅមុខ slide បន្ទាប់ហើយនេះគឺបង្ហាញពីពពួក OOP ដែលមានដូចជា Java C# VB.net និងប្រភេទ program ផ្សេងៗទៀតដែលក្នុងនោះគឺយើងប្រើប្រាស់ class ដែលទី1គឺ class ដែលមានស្រាប់គឺយើងហៅថា standard class ដែលគេសរសេរឡើងរួចជាស្រេចហើយមួយទៀតគឺ user class ចំពោះ user class នេះគឺ class ដែលយើង define ឡើងដោយខ្លួនឯងដែលយើងបង្កើតដោយខ្លួនឯងដើម្បីដោះស្រាយបញ្ហាអ្វីមួយហើយចំពោះ standard class ហើយនិង user class នេះយើងអាចធ្វើការ inheritance មានន័យថាextend ចេញពី standard class មកប្រើនៅក្នុង user class ក៏បានដែរអូខេប៉ុន្តែនៅក្នុង procedural programming ដែលមាន standard function ហើយនឹង user function នេះវាមិនអាច extend ចេញពី standard function នេះមកប្រើនៅក្នុង user function បានឡើយមានន័យថាយើងផ្ដល់មិនអាចផ្ដល់លក្ខណៈ feature លក្ខណៈនៃការប្រើប្រាស់មកចូល user function បានឡើយអូខេអូខេខ្ញុំទៅបន្ត slide បន្ទាប់អូខេនេះគឺអូខេនេះគឺតកតងទៅនឹងការបំលែងនិងដំណើរការកម្មវិធីទៅត្រង់ចំណុចនេះខ្ញុំបានបង្ហាញដែលតកតងទៅនឹងការប្រើប្រាស់ដូtool ឬក៏ដូស editor របស់យើងដើម្បីធ្វើការ compile java file របស់ java ឲ្យទៅជា bytecode មានន័យថាជា file class ដើម្បី compile វាគឺយើងប្រើប្រាស់ java c ហើយឈ្មោះរបស់ file របស់យើងឈ្មោះ java របស់យើងហើយបន្ទាប់មកគឺយើង enter ទៅហើយដើម្បី run file របស់វាគឺយើងចាប់ដាក់ไว้ java classclass name โอเคឥឡូវយើងបន្តទៅចំណុចបន្ទាប់ទៀតโอเคនេះគឺយើងចូលតកតងទៅនឹងការ input នៅលើ console โอเคនៅក្នុងចំណុចនេះខ្ញុំបានប្រើប្រាស់ class ដែលមានស្រាប់គឺជាហៅថា standard class គឺ class scanner ដែល class នេះនៅក្នុង package មួយនៅក្នុង java util ដែលប្រើប្រាស់សម្រាប់ធ្វើការអានតម្លៃចេញពី keyboard ដែលយើងបាន input អូខេហើយចំពោះ method របស់វាគឺមាន2គឺមាន next ហើយនិង next line ប៉ុន្តែនៅក្នុង method នេះ ទំទោសនៅក្នុងនេះវាមិនមានត្រឹមតែ2ទេគឺវាអាចមានច្រើនទៀតប៉ុន្តែនៅក្នុងចំណុចនេះខ្ញុំលើកយកមក2ដើម្បីបង្ហាញដែលតកតឹងទៅនឹងការ input របស់យើងអូខេហើយខ្ញុំទៅបន្តអូខេខ្ញុំអាចហើយចំពោះការ output វិញចំពោះការ output នៅលើ console គឺយើងមាន3វិធីឬក៏3របៀបហ្នឹងទី1គឺយើងប្រើ class ដែលមានស្រាប់គឺ system.out.print arg នេះគឺ argument ដែលយើងផាសចូលនៅក្នុង function របស់វាសំដៅនៅក្នុង method របស់វាអូខេហើយនេះគឺដូចគ្នាប៉ុន្តែmethod នេះគឺសម្រាប់មានន័យថាវា print ហើយវាចូលបន្ទាត់មួយបន្ទាត់ហើយចំពោះ printf នេះវិញគឺវា format មានន័យថា
tới tam tầm rộng đại dương chọn bàn u thọ đôi chìa bộ bộ lễ à xó hay nâng lễ đầm miền cơ bìa hay chụp bộ EOGE hay xì nhà ní cư mê này thá dương ách đã chia ở rễ nây parameter chôn được nông nâng bàn tiệt. Ok ok tạ tơn tên nâng chụp nội ní nhằm chập bà đám anh vọt tới vô thá đầm bây ở chế chế bà. Ok nhằm ách mình để mày bị tục sấn. Ok ok lời ní nhằm bà thù mũi cứ chế creator và sân bốn trực tạm pro. Ok nế ok nhằm cho tôi phá giờ nhú nhú project. Ok nếu nhằm giờ Java application giờ next hay nếu nhằm đã chung một project bao dưỡng simple Java app. Ok hay nhằm ní tục đã về mặt lợi desktop mà. Ok ní cứ về tay tạm ní tỏa bao dưỡng chạy next anh ấy cứ version bỏ chế định khe bỏ dưỡng cứ mùi cho bà đó nói tiết ấy phình đi. Ấy phình đi tiết. Ok về này vì bạn generate code ở dưỡng automatic. Ok mày lục về chào sân tới còn ấy còn là chỉ comment một cái thế. Ok nhưng mà dân vía nằm bay tay sạc vòng mới. Ok cứ chấn à lấy dương chập đám ăn vô tật tông tình cá input nơi không slide bao dương cứ dương prapra. Ok dương prapra class scanner hai chung bố class nít được nhóm bàn bằng hai lượng muốn mình này tháp vì dò chấn tí package util. Ok à lấy chúng ta bắt đầu sẽ thì mỗi cứ dùng import package bảo viết do một prá đào dùng vậy bị kỳ vượt bảo viết cứ import tập máu java dot util. Ok dot class bảo viết cứ scanner. Ok tập máu dùng bắt semi khẩn lâm vinh ní dùng hai class nơi nóng package java dot util. Ok là nhầm lấy nhầm nè là lấy dương chập đầm. Ok chập đầm hai class mà prá cứ second á tao mới những in in này cứ chia object muối đại dương bằng cáo trên bị class scanner nè. Ok nè class scanner. Ok small new system xem tố rằng chế scanner này cứ chia rộp biếp này cả bằng cách bằng cách object đại khổng nốt cứ dừng dấu chung mô rộp khá mình này thay dừng bằng cách chung mô rộp khá bắt đầu mất chung mô object small new new này cứ bằng cách object. Ok bắt đầu mất say system dot in. Ok chúng tôi system dot in này cứ chia class mới để build in được không bỏ chào và dưỡng hơi miền số này cứ xem lập tự tôn nâng cá bình trồn. Ok hãy tôi mới dừng bật cả variable mới đồng bài tôi cho đồng lại xem tớ string name. Ok phone đi màu. Ok tôi mới name mỗi bạn ấy. Ok nếu dựng đã message mỗi sân system dot out dot print enter your name. Ok những bật xe mình khá lắm hiệp tỏa máu dương dọc variable để dùng bàn bật cá cứ ném nế, dịch chanh máu
smart in dot net. Ok. Nếu dựng bàn mối hay lời và tội máu dựng dựng display vào vía mình đi cho nên máu ok nơi trong dùm nội ní mình này thả dựng bộ nó cứ tỏ xuyến aoi string này bằng hai chân móc to cho môi nấng và bò bò dướng đại bà prass nhà bộ ok nó nhầm xe tới hỡi nhầm ái ran về ok ok cứ về vệt dướng lại nấy chấm buộc class system nấy dướng về vệt dướng đầm bay rong chấm để cả user input mình nên thá user parky ok lấy tổ máy nhầm chỗ chẳng ra chẳng máu ok cứ về display bạn này nít chú chung phố này cá bình chồn ok ok hay lời mùi tiết nếu nhóm pra mê sốt bao viết cứ nạch ok hay mê sốt bao giờ mình mà tốt cứ nạch lại nít cứ an string tầng ọ hay chung phố này nghĩa an string đòi comment win space ok lấy dùng bị cho string bao dương ok lấy nhầm bị cho mỗi ưu thọ thả chấm chấm ran ok ok cứ bẹp nỉ mình này thả vì an do tái tại string đòi comment space mình này thả nếu bên đầm inspect cứ việc cắt bắt đặt cứ vì do từ trâm string để out space ok cứ do từ trâm này thế mode display ní chung po cà pa pa method này ok lấy những mối tiết nhưng mà bật control J mode đầm bay duplicate line nhưng mà bật vía này ok ok lấy nhầm chập đàm ràn vía ok lấy nhầm ảnh input tới thọ thả chập ràn chầm ok nếu cứ bị do từng ó do string bao dương từng mũ đại dương ban mình đại bài dương ban input ok ok lấy dương mình cho xây nhất là mình special chẳng mất nếu ok cứ vì do tầng ọ mình này thà string môi tầng mù đại dương ban mình cho nên lỡ cái lại đại dương viết từ tùa này ok ok môi tiệt lấy nhầm bật tọa này nhầm bật này mình lấy nhóm pra pattern mình này thà nơi khăn ông mê sốt bỏ nạch mê sốt nạch nơi khăn ông khá nếu cứ việc support cho mùi nướng pattern mình này thay dựng ai bấm ping nơi không cả này khá dựng ai bình cho tên lê lệ mùi tung vì tung bình cho là so so tôi rồi có so thông rồi có dương trong validate ACC nữa dương có ai phương tạm dạng cá đã pattern đi phòng đài ok lấy nhầm đã pattern ok lấy nhầm đã mình này thay sinh nhà này cứ xì mớ lệ phần mối cứ chân chập đảm còn lấy giữ PA tới giật ok lấy nhầm chỗ ok mà ran miệng đầu tiên mình complete ok nhầm chỗ ok nếu cứ việc error cả làng mình này thả dừng một chỗ lực chấm po ca bằng ping pattern ấy cứ việc vì rule bảo vệ này cứ tại mùi ở xó mình này thả chạp đàm là ứng PA từ Z bằng tái tại mùi ở xó bằng nó ok đồng bày ở bàn tràn ở xó cứ giữ bột thì nhá bột mùi trồn ok nhỏ xe vía hỡi răng đoạn tiền
lấy nhầm vài. Ok nế, cứ vì gió bán, vì gió bán tưởng ổ mình này thá giang tích cứ mùi, cứ vì ai tự tôi gió bán tưởng ổ chấm bố nế hai mùi tiết. Lấy nhầm châu anh chê bình, lấy nhầm đạn lấy bị mộc bình. Ok, lấy nhầm châu sâu này chấm mất phẩm buồn được cả chấm mất nế, cứ vì error mình này thá vì ổn score vì pro rule là dương bán sách cứ dương chạp đàm lạc đói à xó bị ế tới giật. Ok hai miền tràn ở xó hai ní mùi tiết rứ chứ đạn chế đã cơ biến ní mình này thá dọc tại ế bị ế mình này thá dọc tại ế hay đừng xét tệ cài bình nâng cứ ọt dọ. Ok để chạp lạc nó chạp đàm lạc nó ế giật. Ok lấy nhầm cho ế thế này cứ bị error mình này thả được nóng nóng bị do tái bị e thế thì sẽ. Ok ok này cứ bị chênh mẹp này. Ok mỗi tiết lấy dạng đặng là bay bằng pính do chỉ lệ mà đòn lấy bị xôn tới và buồn đấy. Ok ok lấy nhìn vài sò cho nế cứ vì error vì pro pattern này dương ban bấm pin ní tầm rời ao dưới sơ bình cho tái tài lệch bằng nó. Ok ok lấy nhìn cho lệch cho má. Ok cứ vì tự tù dọa bàn nế cứ cả pra pattern thì mùi tiết những đạo bật chọp nó nhà đô la này mình này thá bình chọc bắt đầu đòi lấy bình chọc đòi lấy. Ok đây là nhầm bây cho ní cứ vi tự tôi dọa bàn lấy nhầm ăn bà đón tiết lấy nhầm bắt đầu đòi lấy chứ bình chọc đòi sò. Ok, cứ vì error cắt lại. Mình này thá, vì khó tưởng đường rule để dưỡng bản đạn được nóng pattern này. Ok, nít tạ tông tình năng cao pra pra mình sốt đách được nóng class scanner này. Ok ok, dừng nghĩa mà bắt đầu mình bao giờ. Ok, nít tạ tông tình năng lấy dương mình tỏ tất tông được cá output vinh. Ok chúng buộc cá output lấy nhầm ảnh bật cái này chào sân tới. In I ID mở sân sốn mồi chẳng mở string name smart camera. Ok ok nhớ mãi bật này cho sẵn vì pro dương chốt. Ok lấy nhầm tệ tân tình năng ca pra pra nế pra print line hay nâng print app nè. Ok trong bộ print line cứ vì print app cho bình tọt mùi lấy nhầm giờ nè tạm đoán tới cứ rồi đi rồi đi đốt nâng rồi đi. Ok Ctrl J mà đã bị đập click ấy. Name. Ok. Name. Ok, nhầm ai ran tê mớ. Ok, cứ vì tranh bẹp này, mình này thá. Vì cho môi bẩn tốt, môi bẩn tốt. Ok.
nít đã tông từ nâng cao prapra print print line này. Ok, lấy nhóm bật về chào sân nhóm pra print ảnh hình. Ok, nhóm xin chạy máu system dot out dot print f. Ok, ní cứ dừng ảnh phía rồi đi ní mê thá chỉ lấy ảnh đi dùng slash ăn mùi máu đồng bày cho mình tốt nếm nếm rồi e dùng comma mùi máu cứ format và dùng cứ ID nâng nếm. Ok, ok, cứ bị chênh bẹp nè là anh ấy cứ đầm bay cho mình toàn mùi. Ok, bà sân và dương mình đã là anh cứ bị chênh chênh và to kia. Ok, cứ bị chênh bẹp nè cứ to kia tại mùi là anh thế. Ok, ok, lấy nhầm bà sân. Ok, nếu không ca bình chỗ cứ dương ai bình chỗ tam để dạ console mình lấy thả dừng pra parameter này argument này đâm bấy thử cá display. Ok, lấy nhóm ai bật vi sân. Ok, nhóm tập tương tình năng bật vi đâm bấy thử cá tế. Ok, lấy nhóm đã thả nhóm đã system dot out dot print này name. Ok, những bố nâng ARGS cứ dừng cho index thì số muối. Ok, đặt cái kết làm như tiết Ctrl J mà phone cho index thì muối. Ok, nhưng mà sẽ về thành tới nơi trong trong nội này cứ dừng person bao dừng ran được cái này này cứ vì admin cái này sẽ rap bên châu nội thì vì pro tha np đại dừng compile nợ pro nợ không cả này này vì compile đói thu này toàn bên này thá và top vì compile máu vì display nợ lớn này ở dừng khơi thành mặt đòn. Ok, đầm bay dừng tận tầng từ nâng trong nội này cả compile để ai bên châu parameter bên châu tầm lại tạm nhận string aoga này cứ dùng compile cho mỗi nâng console cho mỗi nâng đọc. Ok, lấy nhầm ai cho tất cả đi tăng bỏ file dùng direct cứ nhầm ai cho tất file viết bỏ nhầm cứ tục được không sổ này nế cứ file vào viết nhầm ai chọn shift hỏi right click cứ open comment window here. Ok, lấy nhầm chập đam vậy cứ java c simple java app dot java. Ok, ok, cứ việc compile bàn chìa bytecode cứ min exception dot dot class tôi mất cứ dừng ran mía cứ java space mối simple tôi mất dừng đã java app nếu cứ dừng space mối cứ xâm rám parameter tìm mối cứ chạm rán phần mạng tìm cứ để chạm buôn và đập phát buôn rồi học. Ok, cái enter mà nếu cứ vì chạy bẹp này mình này thá vì chạp dốc parameter mình này chạp dốc đồng lấy cho 8 string AOGS này thử cá display. Ok, nếu đã tăng tình năng cá mình cho dương có ai thử cá mình cho 8 này phòng đài. Ok, hai chấm po cả prapra format cứ vì miền format thì cháu để tông từ nông float này chấm nông tốt phía long. Ok, à lấy dân từ lọc màu bao dân vĩnh. Ok,
khi nhóm ảnh mình mai tục sấn. Ok. Chúng tôi mê riêng tìm mùi đã tạo tông tình năng ca introduction nơi khả năng phía xa chào vã. Nơi bên này, trở bán bình chọn. Xong ổ cùng.